Confidence Adult Pad adalah solusi bagi mereka yang memiliki masalah dengan inkontinensia ringan atau piskit pipis sedikit. Ini adalah Confidence Adult Pads. Saat penggunaan untuk pria, posisikan bagian lebih lebar di area depan. Sedangkan untuk wanita, posisikan bagian lebih lebar di bagian belakang. Lepaskan kertas pelindung perekat. Tempelkan produk pada celana dalam dan pastikan sudah merekat. Piskit, jangan khawatir. Dengan Confidence Adult Pad, aktivitas nyaman dan lebih percaya diri. Tersedia di